ciptané dini pianin tiang. Tatak tutung I Mbok Luh nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Luh. Kudiang né jani, Mé? Jemakang, jemakang, Yé. Yé, jemakang malu painget kapining. Tiang bakal ngalih Yé malu dini. Dong ngudiang kéné, dadi Luh. Koné Luh lakar dadi rabi. Dong ngudiang dadi di tengahing jalan, Luh. Mbok Luh. Malu, malu. Dari Yé malu, Mbok Luh. Inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Luh. Mbok. Nang tegarang jani, Luh. Mémé. Oh, Luh, Mémé. Mbok Luh. Kénkén nunduké, Luh. Dadi Luh buka kéné. Di tengah jalan, Luh. Tepukin. Mbok Luh. Mémé memedih tekén ukuran tiangé. Lacuran tiangé saja anggon mémé pianak. Dong udah dadi jalan buka kéné tepukin titiang, Mé. Rasa nirguna pesan tiang anggon mémé pianak. Sing nyandang Luh ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon kapan pangodan Luh. Nyén Luh ngawinang buka kéné? Ngraos, ngraos, Luh. Nyén ngawinang? Nyén ngranayang? Masaut, Mbok Luh. Né ngawinang tiang buka kéné sing jadeg. Bangun, bangun. Bangun, Mbok Luh. Bangun, Ibu. Mé. Né ngawinang tiang buka kéné sing jadeg, Lén. Gumanti wantah Ida Dwagung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Dwagung lingsir sané istri, Mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ukudan tiangé, Mé. Éh! Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaénang waké sakit ati, ngaénang waké jengah dini di jagaté. Kondén kadi rasa. Waas tatun wakéné. Né jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala antasna. Kénkén pawales wakéné né jani. Né, jani nang pri. Mémé. Siap! Kaget ngwirangin jelemané to. Dadi kelebihan ke 5 yuta. Gedé kukul cainé rebut Agung. Kénkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan cingakin gelah semitan pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pangabih nakan muka kalan. Déwa kelawan tengen pamané pungkudan. Éh. Luh. Nyén nyai sejatiné bani mai macelep, bani madan ka Buana Raja. Tagihan kéngkén, pun telas cainé. Huh? Tan bina nyai lipi ané madan ngalih gegitik, tan bina saté nantang api kudang nyainé. Oh. Cai matakon nyén pagodan waké kéto? Benar. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto? Né jani belah pedingang dah. Kéngkén. Waké sing jadolan. Reramané pianakné cak-cak cainé bayang-bayang cai pang tawang. Jani, jani lah. Yén saja mula cai pradnyan ririh dueg cai. Lan, né jani adungang. Lan, né dengang kesaktiané. Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Penadian I Agung kadi rasa uling di tanahé, kanti ka langit nyelek nehné, mabading kanti mabalik mai. Tumpang kuda tagih nyai. Anu malah kadi panang payu sabda. Wah, wajira banget. Anu malah kadi. Wah. Alah. Ada. Kéngkén. Ada. Karo amonto suba setruk polon cainé. Hah? Ada bareng ajak ke rumah sakit. Hah? Ada. Ada. Cara naluana sara céngcéng kebes polon cainé. Sangkal pabedikan. Dong tekaning teka bé ratu. Hah. Nah, jani jo, engké carané né? Kisekan. Alihang UGD né. Alah. Bro, di jam. Bada. Iya, Len. Yang pamit dulu, dulu. Pamit. Ya. Oh. Mimih Déwa Ratu Agung. Oh, né. Né bos né. Oh, Mimih. Mara tlektekang panganggoné Ratu. Nyak sara naga banda. Kapéng-kapéng. Aéng menguling betén sampai ka duur Mimih Déwa Ratu. Héi! Pebalih sing tawang, pebalih matan ibun. Engkén to? Dong sing merasa dija Nyai mamunyi né. Hah? Kadénang di tungked pengkalukan Nyainé né mamunyi. Puri Buana Raja. Gelahné pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéngkén usan. Cara naga banda. Né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih. Naga banda orang Nyai pantes apan sugih tanpa tanding. Yén tlektekang waké té. Mémé. Uli di panganggon Nyainé. Seset pasranting, yén sing pelih ban waké narka, Nyai kutang pundukan, oh. Jejeh tiang. Jangkah jumangkah mapeta Nyai dini di purian. Pring! Kéngkén? Waké orang Nyai kutang pundukan kéto. Panganggon wakéné seset pasranting kéto. Yadiasan waké kutang pundukan, panganggon wakéné seset pasranting. Waké nawang. Né cén patut laksanayang wakéné cén sing patut. Sing sara Nyai. Raja di raja, dadi agung ngisi gumi koné. Kéwala Nyai sing bisa. Nuturin I Panjak, ngemang I Panjak né melah-melah. Nah, né kéné-kéné kemang I Panjak. Héi! Kéngkén? Sing bisa nuturin Panjak. Ané jelék-jelék kal bang tetularan I Panjak. Dong matan Nyainé né kén numpukin. Kuping Nyainé né kén nyingehang. Yén mula saja waké sing bisa sampinang Panjak. Hah? Yén sing pelih té ban waké. ka Purin Wakéné Buana Raja. Miribang semen nyainé ditu bebak, mai ka Purin Wakéné nyai lakar kejutang bangké kéto kena nyidang. Wéh, jeg madarma wacana pagodan nyai. Kéwala disubané tlektekang waké. Uli kijapan matan nyainé kena ban waké narka nyén pagodan nyainé. Yén sing dé mula nyai numpangin prauné suba sarat. Genik dé bas kaliwat genik. Hah? Kénkén. Oh, genit. Saja. Waké mula genit. Yén sing waké genit, dukapan waké sida ninggangin puri Buana Rajané dadi rabi mai dini. Kangin kéto kang waké, raja Buana Rajané dini. Kangin ya majalan. Idep nyainé kénkén. Mirib pesen sabuk nyainé. Hah? Bani nyai ditukep pangalukan wakéné mapeteh bukit. Dadi mati. Jauh. Yén sing dé mula waké andel. Andel waké kakebisan wakéné. Dukapan waké bani mai ka purin nyainé. Uli petan nyainé waké benawang aku. Odong ni nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli waringin sungsang, nyai ninihin panak nyainé dini ka puri, waké sing bina. Waké ninihin panak, waké ninihin puri, kénkén idep nyainé. Oh, kéto. Yén kéto patuh itungané. Yén jani waké nana. Waké ngorin pagodan nyainé. Pang nyai nawang, pang nyai pedas. Di peté mati pangada, inget-ingetang nyai. Waké ngelah ajang ngréngéng mayung. Kénkén. Wéh, ajian ngréngéng mayung. Bia. Dan bina. Mapalu né jani ajian ngréngéng mayung. Nyai ngelah, waké ngelah. Panugrahan sugra Ida Betara Mahakali. Kapaica ditu di pamuuné, jani setokang, kawisésan jani kawat kuwi. Dadi ada munyi, yén saja ketemu, lan, lautang. Sapunapi puniki Palungguh Cokor? Beli. Matangi, matangi, Dwagung. Beli. Mimi. Beli. Saya kena dia, Mimi. Kali sakti cayang, baru nugraha duéné. Matangi, Beli. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Begawan. Matangi, matangi, Dwagung. Éling-éling, éling-éling, angranggan beliné, Beli. Matangi, matangi, Ratu Dwagung. Titiang rabin beliné. Ning. Titiang rabin beliné. Nang éling-éling angranggan ini, Bu. Tekan pikayun duéné. Matangi, matangi, Ratu Dwagung, matangi. Wéh, nih. Diah Wedawati jeneng. Titiang singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa. Obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel grénggéng maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening wasa ngwasi nangkep di Sang Raja. Ning, mapalu grénggéng maya. Asapunapi? Kenapa di Déwa ngingetin? Inayang cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba liwat. Nyén Mbok Luh. Ampurang ragan. Ati. Hyang Déwa kéto kapining ragané. Dadi mara beli inget kapining ragané. Kanti beli nulung. Bli Agung. Nah, ngudiang beli paak-paak kénten? Titiang rabin beliné, titiang Bédawati, titiang rabin beliné, titiang. Hyang Déwa. Sih. Sajawaning punika. Nang, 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 nyampe Nyi Déwa. Rabin titiang. Nini takon, nini. Ratu Agung. Sajawaning Ida I Ari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Naké alit maka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Pianak lah. Inggih, Ratu Agung. Nih. Mémé, nah kénkén sujatiné unduké? Nang da mémé siap, mémé. Nang orahang kapining tiang, mémé. Nih, ampurang ragan aji. Pelih mirib pajalan ajiné pidan. Yén dadi pangidih ajiné kapining. Ning, Prabu, nang mai Déwa. Titih, titih. Riki, riki nampak beli, riki, riki nampak beli. Nah, kénten, kénten. Saja buka atur ya Paman Patih. Tugu manti Diah Ratna Sari, praminé kapertama. Ané biak ayik I Déwa. Tundung I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak rare. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi Pangulun Sétara. Tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan grénggéng maya. Kéné cening ngisi bumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ka ring Widi, yén atmané disengkala, jani uyak apa adané tan parunguan I Déwa. Ratu nista titiang dados sang aurat niki, Ratu. Dikéngkéné cening bakal maprakerti tekéning sang maraga. Atma dini sekala, yén sing disekala melahang I Déwa malu. Mawinan degdegang kayun I Déwa. Suciang kayun ceningé, pang saja madan ning. Ratu Hyang Begawan. Né, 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 né. Ning. Inggih titiang Ratu Hyang Begawan. Men kéngkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi men pidih, lan Déwa di puri ngajak panak-panak makejang. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Begawan. Rita pangandikan. Ewo. Paling, paling. Nakal kaya. Menang, menang, mriki menang. Oyong-oyong malu nih, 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 nih. Suba Ida Hyang Bhagawan, suba dini diajeng di depan tempatnya. Kéngkéné cening melaib-laib. Iluh, iluh. Ini ngoyong malu, ngoyong-ngoyong, ibu masih. Sapunapi niki? Ratu Hyang Begawan. Men, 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 kéngkén. Rita pangandikan mangkin ampurayang sikian titiang. Bang Hyang sampun titiang iriki ring waringin sungkang. Sareng pianak-pianak. Dadené kal mabalik ka Waringin Sungsang, ajak i cening-cening ayu. Nah, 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 ditu bengoyong gelah bedini di puri. Hei. Ning, nang mai Déwa. Inggih, titiang. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bapak. Oh, ha, oh. Oh, ha, oh, ha. Payu. Payu, payu. Payu, nih. Payu, nih, payu. Melakang cening ngopi kayun. Inggih. Sibuk cit. Pirengang, pirengang baos bapa. Yén cening bakal ngopi kayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil, tunak semeton I Déwa. Hah? Okan ajiné to, adin déwané pekejang tadi. Masemeton, masemeton, masemeton. Okan ajiné to, Tono. Sing dadi, Ki Déwa, sing dadi. Dados marabi mrika. Bapa sing masalah mapan cening sing uning, Wara ya nawang jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Payu ngaé komoh. Tambah banjar undang céléng. Ané patut jani anggon I Déwa Rabi ngisi jagaté dini di Buana Raja. Né tuah Ratun jegégé di sini. Yes, dan pocol. Ratun. Orang jegég. Lilayang pesan kayun cening. Tumbén gendang ngajak letang di atap. Singgih Ratu Hyang Begawan. Titiang tan purun. Tunas titiang né mangkin ring Singgih Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten taler ponakan titiang nika lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten nak anom-anom mriki sapunapi. Niki belidiané bagus niki tan madué nén. Cening putra Suniantara. Inggih watang daging pisan. Men kéngkén pakayun cening. Nika sapisira nggih? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Ninika? Oh, bener. Tuh prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, Hyang Gumanti ledang Singgih Begawan. Nggo, kéngkénang jani. Rezeki ati tiang. Kénten, Tu. Hah? Mana becik? Kéngkén. Bébék jantuk kan, Tu. Apa boleh gitu? Eh, masih bapa curut tua jak kidang nggén mata, eh. Wah. Eh, angsa hang kang wang. Kéto, bo. Ngidem, nang, ngidem, ngidem. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Pragat apa kang wang oyong, kan? Puniki, jagi tunas titiang dados nggih? Tunas kéngkén. Kok kénong? Anggén titiang somah tiang Begawan. Anggon rabi. Inggih patut. Bakal kema ajak I Déwa ka Suniantara. Inggih. Nyang-nyang belen. Yén suba pada cumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Né Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putrining Buana Raja ajak I Déwa ka Suniantara. Keloktah dini suba di jagat karaos makedengar. Sing dadi cening. Aduh, titiang polih tu nunas tu. Ada kén nyén tunas ci. Kéwala kéné. Nyeroané. Yén kedeh pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Memen kéngkén cening. Mangkin dumun Singgih Hyang Begawan. Men. Men yén mangkin Ratu ngasayang puniki pianak kualon titiang men putran Singgih Hyang Begawan irika. Sapunapiang wénten nak lista ayu kadi sapunika. Gitu. Inggih, sapunapi. Idih bapa peras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Wah! Payu, payu ngandé. Kéngkén yén kéto. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, titiang ten ngelah dan timpal tuh. Nah. Nah. Oké, tuh. Ya, raga, kupi kan urusin jumah, nah. Ada setuju tuh. Nah, kéné, Ning. Inggih. Éling I Déwa jani kita masih cening Diah Bedawati. Inggih, titiang Singgih Hyang I Déwa nglarang ané madan Grénggéng Maya. Ngardi ané madan penyah jagat di Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kéngkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manahin titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten makueh iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning angga Hyang Begawan. Dabdab makerab kambéné. Lan-lan di puri baosang biin. Inggih. Jalan, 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 jalan. Ngiring, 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 puri baosang. Om Santi, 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 Om. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Asapunika parikrama.